Penitele continua enfrenta problema menos recurso humano. Existência da instituição Polícia Nacional Timor-Leste tamo no batinan rol resinghat mai beda daune sira continua menos recurso humano por dificulta serviço iha terreno. Hare mos kona ba iha desafio no progresso na bema ka aguarda dau iha penitele iha durante tinaro resinghatnya. Ita hare liuma ka tanto iha interna linian ita hare menos de recursos humanos sai nessa obstáculo ida na bem que halo para itania colocação itinerário membro sira iha terreno mos sira ladun halo sira serviço dia ida tam fila fali itahare atene kata itinerário polícia na bem que iha nene bela tete 50% nene ni idari tamona iha Iltina lima nulu baleta nentau solusaun makanya tengki iha rekrutamento para atunune bele iha kaderizasaun ka bele kontinua isusaun nene ore ala servisu dia kita mbah iha futur. Antesne komandante komando pessoal no formasaun superintendente sefi Arkiminu Ramos Ateten pentel sehalo rekrutamento membro polisia fong atu serua iha tinang ne no tuir requisito sefo prioridade liu ba joven sira husidade sam resivalu toronu resing hitu no sefo prioridade ba feto ho porcento tornulo membro pentel ne beda daun ne halo servisu efetivu hamutu kriun hatresin ho membro balung sofre moras permanenti no atu sida ruanul resinen maklakono na vida. João Carlos Tomás Soares, Ziemen.